agataus po custa est sa de cuatru puntadeddas in contu de custa arraxonada chi seus fadendi po cumenti tramudai de s'oralidadi a s'iscridura sa lingua nosta. Deu oi si domandu su praxei, si si fait praxei, de si armai de lapis o una pinna e unu follu de paperi biancu poita ca fortzis s'agiudat e custu est poita, poita ca oi cumentzaus a s'imbrutai is manus scriendi e duncas provaus a cumentzai a ponni acentus e a biri certas cosas e su de podi marcai in d'unu follu de paperi o in d'unu programma de videoscridura su chi fadeus podit essi utillosu in sa carrera de s'imparòngiu. Insaras, si naru giai ca Is arrègulas chi nosu eus a sighiri funt cussas de sa lsc, est a nai Limba Sarda Comuna, nd'eus chistionau me in su videoclip de tresi s'atra 'orta, e nosu sigheus cussas arrègulas ma donendiddis fintzas un'abertura e ddas arricheus cun sa possibilidadi de podi scriri fintzas a manera locali, cosa chi previdit sa lsc a totu. Sa lsc, dd'arregodaus, funt normas linguìsticas de arriferimentu cun piessinnu sperimentali po sa lìngua scrita in bessida de s'amministratzioni regionali, sa beridadi est ca ddas ddas podit manigiai chini si siat, eus nau ca teneus autoris, domus de imprenta chi funt pubrichendi in lsc e duncas funt abertas e a disponimentu de chini ddas bollat impreai e in sa lsc etotu chi arregodu funt normas de su mesi 'e abribi de su duamilla e ses, ddu est sa possibilidadi de podi scri, si unu ddu disigiat e ddu bollit, a manera locali. E aici etotu eus a fai nosu. Insaras, po su chi pertocat is criterius ortograficus orientadoris generalis, deu si consillu, scarrigaindi de s'indiritzu internet chi bideis innoi, ndi scarrigais sa Limba Sarda Comuna e si consillu de si ligi su paràgrafu cuatru puntu unu de sa lsc, si ddu ligeis po contu de bosatrus. Invècias oi cumentzaus a intrai cun is critèrius ortogràficus prus a fini, incumentzendi de sa règula chi est cussa chi previdit ca is fueddus bollint scritus cun d'una forma gràfica sceti, sena de pigai in cunsideru totu su matzamurru de cosa chi nosu fadeus sena de ndi tenni cuscièntzia candu fueddaus e prus che totu candu unu fueddu est incadenau a s'atru me in sa cadena si narat sintàtica. Custus fenòmenus, in fueddu tènnicu, ddis nant fenòmenus de fonosintassi e poita Poita ca si deo pigu a cunsideru su fueddu a sou, pigaus su fueddu pani, est unu contu. Deo si naru pani o si naru a sa biddobraesa pain. Unu contu est però chi deo ddui pòngiu s'artìculu determinadori ananti, Duncas cussu p de pain s'agatat in unu cuntestu intramesu de vocalis e mudat su sonu, connoscit connoscit unu paru de allebiamentu e deu naru su pain. Duncas intendeis pani o pain o is cabesusesus nant pane, ma si ddui poneus s'artìculu ananti si furriat a essi su pane in cabesusesu o su pain, su pani, me in is bariedadis de cab'e giossu. Nosu, in su tramudu in sa scridura, non depeus pigai a cunsideru su sciacu mannu de cosas chi acuntessit candu fueddaus. Duncas, sa prima règula chi depeus imparai est ca is fueddus bolint scritus cun d'una forma gràfica sceti, Duncas bollit arrespetada sa firmesa morfològica de is fueddus me in sa parti de cumentzu de su fueddu, in sa parti mesana e me in sa parti de acabu de su fueddu, cali si siat mudadura connòsciat cussu fueddu in sa cadena. fonosintàtica. Fadeus un'esempru po essi prus crarus. Provai a iscriri, si lassu su tempus po ddu fai, custa fràsia chi deu si naru, Su cani c'est tirau currendi cara a Pratz'e Crèsia. Deu si naru, su cani c'est tirau currendi cara a Pratz'e Crèsia. Provai a ddu scriri. Comenti s'apu giai nau, dognunu de nosu punnat a iscri su sardu cun s'alfabetizatzioni arricida in lìngua italiana e duncas non si spanteas si cunforma a cumenti immoi deu s'ammostu chi bollit scrita cussa fràsia ddu at diferèntzias, seus innoi po s'agiudai a imparai e po cumprendi mellus ita totu sutzedit. Insaras, sa fràsia chi s'apu nau su cani c'est tirau currendi cara a Pratz'e Crèsia in limba sarda comuna bollit scrita aici cumenti bideis. Bideis ca unu contu est sa lìngua fueddada, atra cosa est sa lìngua scrita, poita ca in su scritu bessit unu muntoni de lìteras chi rapresentant cussas lìteras, cussus grafemas, sons de sa lìngua, chi de candu nosu fueddaus cussus sons no ddus eus pronuntziaus. Custu bollit nai ca depeus arrespetai sa firmesa morfològica de is fueddus candu scrieus. E cali funt custus sons chi in s'oralidadi no eus intèndiu ma ddus eus invècias scritu? Deu s'apu nau su cani, poita ca deu sa enne intramesu de vocalis no dda pronùntziu e mi nasalizat arruendinci is vocalis de su costau, e ma deu potzu sighiri a nai su cani, ma depu scri su cane, cussa enne dda depu scri. C'est tirau, custa enne de nc'est, de custa partixedda de c'est tirau, deu no dd'apu pronuntziada, apu nau su cani c'est tirau cara a Pratz'e Cresia, C'est tirau currendi cara a Pratz'e Cresia. E però cussa enne in su scritu bollit scrita, mancai deu no dd'apa pronuntziau. In sa de tres personas singulari de su presenti indicativu de su verbu essi, c'est, deu no apu nau ca su cani c'est tirau, deu apu nau ca su cani C'est tirau, apu nau c'est tirau in sa lingua fueddada, bosatrus m'eis cumprendiu, sa comunicatzioni po sa complicidadi chi teneus intra de fueddadoris at funtzionau beni e però sa de tres personas singulari de su verbu essi, de su presenti indicativu de su verbu essi, bollit scrita in sa forma intrea cumpleta e duncas est, c'est tirau. No apu pronuntziau sa D de su particìpiu passau de tiradu, poita deu apu nau c'est tirau, ma cussa D, poita su principiu est a scriri fueddus intreus, bollit scrita. Sa C de currendi, deu dd'apu abrandada, dd'apu allebiada e apu nau c'est tirau currendi, est prus lèbiu cussu sonu, ma bollit scritu cumenti a C, c'est tirau currendi cara, intendeis un'atru sonu allebiau, custu allebiamentu, custa abrandada, e duncas bollit cussa cara scritu cun C. Innoi donai atentu a ite eus fatu, c'est tirau currendi cara a Pratz'e Cresia, Una de cussas duas A nd'apo allonghiau, dd'apo allonghiada e s'atra mi ndi dd'apo papada cumenti chi no dd'apa pronuntziada. Cara a Pratz'e Cresia, cunsiderai ca sa A de pratza in sa lingua fueddada est sparessia e però bollit scrita. Pratz'e Cresia, cussa D, sa D de sa prepositzioni simpri Deu non dd'apu pronuntziada, ma bollit scrita, e intendeis ca Pratz'e Cresia, sa sou C de Cresia chi ddu pigu a sou, Candu s'agatat intramesu de vocalis s'abrandat, s'allebiat cussu sonu puru e però bollit scritu cumenti a ci. Duncas, una fràsia cumenti a su cani c'est tirau currendi cara a Pratz'e Crèsia in Limba Sarda Comuna dda depeus scri a tenori ca is fueddus si scrint intreus, cumpletus, cun d'una forma gràfica sceti, dda depeus scri aici cumenti s'apu amostau. E si dd'ollu scriri a livellu invècias locali, cumenti previdit sa Limba Sarda Comuna etotu? Bah, deu, si dd'ollu scriri a livellu locali, si contzillu, e innoi andaus a pigai is arrègulas de su repertòriu grafemàticu sperimentali adotau de sa Giunta regionali de acòrdiu cun sa Universidadi de is Istùdius de Casteddu in su mese 'e làmpadas de su duamilla e bintidus, si contzillu de ddu scri aici, bideis, su cani c'est tirau currendi cara a pratza de crèsia. Est craru ca si deu ddu lìgiu aici si cumprendit ca deu non seu unu fueddadori de su sardu, ma Scriendiddu puru a livellu locali, su contzillu chi nosu si giadeus est de ddu scri aici, arrespetendi is chi fuant is arrègulas de sa norma campidanesa de sa lìngua sarda e arrespetendi is arrègulas de su repertòriu grafemàticu sperimentali adotau de sa Regioni in su duamilla e bintidus. E duncas, custa fràsia, si deu dd'ollu scriri Ddi 'ollu giai una spinzellada in su scritu prus cara a is bariedadis de cab'e giossu de s'isula nosta, ddu podeus scriri cumenti a Su cani c'est tirau currendi cara a Pratz'e Cresia. In sa pronùntzia su cani c'est tirau currendi cara a Pratz'e Cresia. Si immoi ddas poneus a fac'e pari o a costa'e pari o acabiddadas a pari s'una asuta de s'atra custas fràsias, Ndi podeis piscai is diferèntzias intra de sa manera de iscrì ufitziali po is documentus in bessida de sa Regioni Autònoma de Sardigna, duncas sa primu fràsia in lsc, e invècias una chi podit essi una manera de iscrì prus locali, pigada pentzendi a is arrègulas de sa norma campidanesa, ma previdida fintzas me in su repertòriu grafemàticu sperimentali. Deu cun custa puntada, chi est sa de cuatru, m'ia a frimai innoi, si torru gràtzias po s'atentu e s'eus a biri in su de cincu videoclips e eus a sighiri a cumprendi cali funt custa dusina, cuindixi, totu a su prus dexiotu, binti arreguleddas chi si permitint de iscrì sa lingua nosta a manera cumpartzida. E insaras a si torrai a bì cun salludi.